Pamiarsa, pengelolaan sampah berbasis TPS 3R ring Kabupaten Buleleng kantun ngarepin makudang-kudang pikobet. Saking 58 TPS 3R sane wedar ring desa-desa, wenten 19 unit durung mamargi becik. Pemerintah rauhe mangkin sayan nincapang sistem pemilahan luu saking sumber rumah tangga antuk nees luu nuju TPA. Pengelolaan sampah berbasis tempat pengolahan sampah reduce, reuse, recycle utawi TPS 3R ring Kabupaten Buleleng durung mamargi becik. Pikobet indik lahan miwah kidiknyane fasilitas pendukung ngawinang 19 TPS 3R durung sida mamargi becik. Ring tengahin pikobet inucap, pemerintah Kabupaten Buleleng sampun ngawit mapidabdab nglintangin pawangunan tempat pengolahan sampah terpadu TPST ring tetiga wewidangan. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng, Gede Putra Aryana maosang, antaranyane pamargin sistem pengelolaan sampah dahat ngandelang parilaksana disiplin krama sajeroning milah luu saking rumah tangga. Pemkab Buleleng rauhe mangkin nincapang program pemilahan sampah berbasis kalender ganjil genap. Luu organik kapupulang ring rahina ganjil, raris maolah dados kompos. Raris luu non-organik kapupulang ring rahina genap antuk maproses ring TPST. Daweg tanggal 1 Mei, DLH Buleleng sampun ngawit nelebang kebijakan penolakan luu sane nenten mapilah masuk ke TPA Bengkala. Kebijakan inucap sampun nyinayang asilnyane. Kawentenan luu sane masuk ring TPA Bengkala sampun tambis 100 meter kubik arahina. Manut Putra Aryana, nguah pola pengelolaan luu inucap dados pahan pangupaya saking Buleleng nguah sistem open dumping nuju kontrol landfill wusan polih sanksi administrasi saking Kementerian Lingkungan Hidup. Dikenakan sanksi administrasi oleh Deputi Hukum Kementerian Lingkungan Hidup, kami juga diamankan untuk mengelola TPA itu menjadi TPA yang minimal kontrol landfill. Bukan seperti sekarang masih open dumping. Nah, sekarang dipilah dulu. Makanya kami tempatkan relawan-relawan atau jajaran kami LH yang sudah dididik di Cooking Clinic bersama Deputi Hukum, dibantu juga oleh tim yustisi untuk mengedukasi masyarakat yang membuang sampah di depo-depo. Gede Putra Aryana maosang, DLH Buleleng taler tedun dados relawan miwah petugas edukasi ring depo-depo luu, sajeroning ngicenin sosialisasi majeng krama, rumasuk angga usaha hotel, restoran, kafe, kantos kelompok swadaya masyarakat. Indik pekeng mabo saking TPA Bengkala sampun sayan krasayang krama kantos ring Kubutambahan Timur. DLH maosang, pikobet inucap mawinan akehnyane luu sane macampur, makudang-kudang pangupaya sampun kamargiang, ngawit saking nyemprot ekoenzim kantos panyobiahang indik ngolah luu organik dados kompos. Ya Sriuli, Bali TV.